Vous avez volé mes rêves et mon enfance avec vos mots vides. Et pourtant, je fais partie des chanceuses. Partout, des gens souffrent, des gens meurent. Partout, règne la peur. Des écosystèmes entiers s'effondrent. Nous sommes au début d'une grande extinction de masse. Et tout ce que vous pouvez en dire, tout ce qui vous tracasse, ne sont que des histoires d'argent. Vous vous racontez en boucle des contes de fées. Vous croyez en la magie de la croissance économique éternelle. Mais en vérité, vous détruisez la terre et l'humanité à grand feu. Avide de richesse et de supériorité, vous vous croyez des dieux. Comment osez-vous ? Répondez à ma question. Mon message est clair. Greta Thunberg. Moi, Greta Thunberg. Moi, Greta Thunberg. Moi, Greta, Greta. Le monde avec les yeux d'une enfant qui a grandi trop vite. En peinture couleur sur les murs de San Francisco et de Bristol. Sur la couverture du Time Magazine comme nimbé d'une auréole. Son regard de dure innocence nous questionne, nous invite. Qu'est-ce qui nous anime? Qu'est-ce que l'on ose face à ce qui s'impose? Que faisons-nous pour déterrer les mines que l'on pose? Pour changer les choses? Moi, Greta Thunberg. Moi, Greta Thunberg. Moi, Greta Thunberg. Faire de notre mieux n'est désormais plus suffisant. Nous devons tous faire le maximum de ce qui est possible. Vous pouvez ignorer les grèves pour le climat des millions d'étudiants qui manifestent pour avoir le droit à un futur visible. Je ne fais partie d'aucune organisation, mon message est purement individuel. J'aimerais ne pas avoir besoin de me mettre en action. Les informations scientifiques sont disponibles à tous. Les adultes et les gouvernements peuvent aussi se mobiliser. On n'est jamais trop petit pour faire une différence. Moi, Greta Thunberg. Non, trop petit. Moi, Greta Thunberg. Jamais. Moi, Greta Thunberg. Jamais trop petit. Moi, Greta, Greta. Jamais trop petit pour faire une différence.